vida de sus amados animales. La pregunta que todo el mundo se hace es, ¿dónde están ahora? Él mueve el bote. ¡Quiere mover el bote! ¡Nos gusta! ¡Mueve! ¡Quiero mover el bote! ¡Venga! ¡Todos se lo saben! ¡Nunca pasa de moda! ¡Me gusta! ¡Mueve! ¡Vamos a extrañarlos, bolas de pelo! ¡Son un público increíble! ¡Un placer presentarles el inodoro! Si quieren caernos como Manhattan, no duden en llamar antes. Ya, en serio, háganlo, ¿ok? ¡Silencio, silencio, por favor! ¡A callar! ¡No se pueden ir sin esto! ¡Hey! ¡Sorpresa, fenómenos! ¡Sacude! ¡Sacude! ¡Hey! ¡Soy una reina! ¡Soy una reina, amigos! ¡Soy una reina! ¡Los engañé! ¡Soy yo, el Rey Julien! ¿Quién de ustedes sintió atracción por mí? ¡Levante la mano! ¡Sí! Oigan, fenómenos, les dará mucho gusto saber que iré con ustedes. Chin, chirin, chin, chin. Oh, no, gracias, no. Sí, gracias, sí. Es mi avión. Hasta que regrese con el botín que traeré de las nuevas tierras. Sí, va a estar a cargo. No creo que esa idea les guste mucho, Julien. ¿Qué es lo que dices, Stevie? No.